Хӗрлӗ Чутайри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта вӗренекенсем ӑслӑ вӗлле ӑсталаҫҫӗ. Ӑна ятарлӑ программӑпа хута янӑ. Ҫапла майпа ку вӗллесене телефонри ятарлӑ хутлам урлӑ пӑхса тӑма май пулӗ. Ҫакнашкал вӗлле тума пуҫарса яраканӗ вырӑнти хурт-хӑмӑр ӑсти Денис Лобастов. Ҫак проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасем пӗчӗкренех ялта ӗҫлесе илме май пуррине ӑнланччӑр тесе вӗрентесси. Ҫитес вӑхӑтра ӑслӑ вӗллене Денис Лобастовӑн утарне лартӗҫ. Ҫулла ачасемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пухӑнса приложенири кнопкӑна пусса пӗрремӗш пыл илетпӗр, каласа парать фермер. Вӗлле туса программӑпа тивӗҫтернисӗр пуҫне шкул ачисем биологи вӑрттӑнлӑхӗсемпе те ҫывӑхрах паллашӗҫ. Пыл хурчӗсем валли мӗнле температура условийӗсем кирлине, вӗсене хӑҫан ҫитермеллине вӗренӗҫ. Ҫавӑн пекех шкулта финанс пӗлӗвӗн урокӗсем иртеҫҫӗ. Унта ачасем ҫакӑн пек вӗллесемпе усӑ курмалли бизнес-план тӑваҫҫӗ. Ӑслӑ вӗлле туса хурас вӗренӳ программине вӗҫленӗ хыҫҫӑн Хӗрлӗ Чутай шкул ачисем малалла та ял хуҫалӑхӗпе ҫывӑхрах паллашӗҫ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студенчӗсем вӗлле тӑвакан проекта хутшӑнакансене малашне пулӑшса тӑрӗҫ. Пыл сӑпасӗнче ҫамрӑксем пӗрремӗш пыла пухса илме палӑртнӑ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Степан Гурьянов.